Sut mae dy hoff gân yn neud i ti deimlo? Falle mae un gân Gymraeg yw dy hoff gân, ond os na, wel falle mae dyma'r cyfle. Falle mae gitars neu grime yw dy bethau, hip-hop neu harmonia, curiad gwychlyd neu gyd ganu i godi'r to. Mae yna fiwsig Cymraeg y bydde di'n ei garu o'r nodyn cyntaf y bydde di'n ei glywed e. Dyma'r pedwerydd Dydd Music Cymru, y dydd i dy helpu di ddarganfod y music. Rho ddydd Gwener, yr 8 o Chwefror yn y calendar, dyma'r dydd sy'n dangos ac yn dathlu amrywiaeth anhygoel y music sy'n cael ei greu yn iaith y nefoedd, a mae'r sŵn yn tyrannu'n uwch nag erioed o'r blaen. A ble bynnag wyt ti'n Nghymru, mae yna sioe ym mhob rhan o'r wlad ar y diwrnod mawr, felly cer yna a byddai'n rhan ohono. Os wyt ti'n fusnes ac eisiau chwarae mwy o fiwsig Cymraeg neu wedi bod yn awchu am cynnal dy gig dy hun, dyma'r cyfle. Cysylltu â ni, mae yna help i gael i wneud iddo fe ddigwydd. Ble bynnag wyt ti'n y byd, mae yna lwyth o restrau chwarae, popeth o acoustic ac electronica, i restrau penodol ar gyfer lleoedd neu partïon. Allu di chwarae nhw ar Spotify a gwasanaethau ffrydio eraill. Hefyd, mae yna album o fiwsig Cymraeg, Gore 2018 ar ei ffordd. Rhan ar cariad gyda'r hashnod Dydd Music Cymru. Der y draw i gymryd rhan, falle bydd y hoff gân newydd yn dibynnu arno.